Үтүө күнүнэн күндү Тэтим Саха радиотын истээччилэр, Саха көрдөрөр компания телевидениетин көрөөччүлэр, бу куоргытыгар эһиэхэ үтүө чаҕыл кыһыҥҥы күн турарынан эҕэрдэбитин ыытабыт. Дьоллоох Дьокуускай куоракка олохтоох бириэмэ 2 чаас буолла, уон оттон өрүү буоларын курдук үтүө үгэскэ кубулуйан Тэтим чааһа диэн биэриибит үлэтин саҕалаан эрэр. Бүгүн сэрэдэ, сэрэдэҕэ пиири салайан ыытабын Роман Алексеев, мин үлэлиирбэр көмөлөһөллөр режиссердар Мария Новгородова уонна Екатерина Голикова. Күндү истээччилэрбит, бу кыбарыттан көрө-билэ истэ сылдьабыт. Саха радиота саҥарбыта 95 сыла быйыл бэлиэтинэр. Маныаха оттон сэтинньи сэттис күнэ бу кэлэрэ 2 хонук хаалла. Маныаха оттон бу нэдиэлэҕэ биһиги радиобыт биэриилэрин, онуттан радиобыт уопсайынан бутаххар биэриилэрин барытын бу радиоҕа сыһыаннаах биһиги биир идэлээхтэрбитигэр туһайан олоробут. Онон дьэ бүгүн тэтим чааһа биэриигэ мин биһиги радиобытыгар дьэ бу сүрэхтэрин баҕаларынан үлэлиир общественнай редактордары бүгүн дьэ мин ыҥыран олоробун. Онон түһүмэх ахсын биһиги ыалдьыттарбыт уларыйан иһиэхтэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги көх-нэм буолаҥҥыт хас биирдии бүгүн ыҥырыллан кэлбит ыалдьыкка үтүө баҕа санааларгытын, этиилэргитин быһа пиргэрийэн кэлэн этиэххитин, биэриэххитин сөп диэн санатабын. 32 11 66 32 00 66 диэн түлүппүөн нүөмэрдэринэн. Дьэ, оттон күндү истээччилэрбит, Тэтим Саха радио истээччилэрэ бука барыттан эмиэ күүтэр кэтэһэр биһиги биэриибит. Бу дьэ төрүт түһүлгэ диэн биһиги киэн туттар киһибит, убаастыыр киһибит Галина Семеновна Попова Санаайа бүгүн дьэ биһиэхэ ыалдьыттыыр төрүт түһүлгэ биэрии ааптара, этнопедагог, педагогика билимин кандидата Максим Кирович Оммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтун культурология кафедратын дассыана. Галина Семеновна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Радио бүлүйдээх күнү чугаһаабытын эҕэрдэлиибин. Дьэ, мин эһигини эҕэрдэлиир буллаҕым дии. Радио дьонугун. Онуттан ыҥырыыбын ылынан кэлэн бүгүн олоргуттан олуһун диэн дьоллонобун. Онуттан бу эн чахчы саха дьонугар, саха тыллаахха бу төрүт түһүлгэтин бииригин биһиги истээччилэрбит бары күүтэллэр, кэтэһэллэр. Мин тус бэйэм оттон бу радиоҕа үлэлээбитим мин 6 сыл буолла. Бу тэтим саха радиотыгар. Онно ити биэригин истэрбэр аан бастаан туох этэ миэхэ тус бэйэбэр хайдах эрэ радиоттан илии таххан баран маннык имэрийэ-имэрэ чэр тоойум олорор эрэ иһит эрэ диэбит курдук үчүгэй баайы тыыннаах үчүгэй баа маннык биэрии ол иһин бу биэриини тус бэйэм эмиэ көтүппэккэ истэбин Хөп уоннаттан бүгүн эйигин дьэ бу биһиги радиобытыгар общественный редактор быһыытынан үлэлии сылдьар киһини бүгүн граммын тэтим чааһа биэриигэ таһаарабын. Дьэ Галина Семеновна, оттон бу төрүт түһүлгэ диэн биэрии хаһааҥҥыттан баарый, бастакы биэриитэ хаһан тахсыбытай, кыратык ол сыллар ахтаһанан ааһыахха хайдах Ол сыллар ахтаһан аатахха мин 2001-гэ Муоматтан кэлэммин университекка үлэҕэ киирэбин. Борис Николаевич Попов ыҥыран кини кафедратыгар. Онно Тамара Ивановна Петрова дьоччуларга араадьыйанан тахсар, дапсы тахсар. Олох араадьыйа наһаа тупсубут эти кэмнэргэ. Онно кэлээппит кытта Тамара Ивановна это эрдэ билсибиппит помимо олордохпуна. Тамара Ивановна олох ыҥыран аҕалан араадьыйаҕа бастаан түөт буоламмыт төрөппүт түһүлгэтэ диэни таһаарбыппыт. Тамара Ивановна бэйэтэ, Ульяна Алексеевна Винокурова уонна Екатерина Петровна Шаховдина буоламмыт төрдүө буолан чэ утуу-хубууду кини хайдах эрэ инник дьумахтаан бараммыт анараа дьоммут хайдах эрэ табыллыа суох диэбиттэрэ. Онтон Тамара Ивановна миин бэйэҥ хоҕотоҕун таҕыс диэбит. Ол онто татта үйэ сиэппэрэ буолан эрдэҕэ дии. Хаддьабыны. Бу кэлбитти. Онуттан ити биэриилэриҥ холобура дии биир хас биирдии биэриигин бүөбэйдээн таһаарар буоллаҕыҥ. Тоннук токкуй бөҕө үлэ бөҕө бэлэмнэнэн былаан бөҕө бу кэнники сылларга былааны олох сыллааҕыны биирдэ ууран биэриэхтээххинэ. Оннук Урут буоллаҕына сэһэн хайда эрэ кыбаарталлаан, ылаҥаардаан иһин көрдүүллэр быһыылаах этэ. Билигин һыллааҕына биирдэ оҥорон иһиэхтээххин. Онуттан ол урукку кэмнэргэ холобура тиэхиньикэ игин наһаа оннук улаханнык хайдабатаа буолуо да компьютер игин өттүгэр. Туох буоллаҕа дии. Ыйыттым холобура бу ол хаҕана холобура быһып игин кэлэн кэпсиир кэмнэргит бааллар эбит дии. Тоннук да гынар этибит ардыгар онно буоллаҕына магнитофоннай лиэнтэлээххэ дьэ усталлар бастаан. Үлэ да үлэ. Онтон дьэ монтажтаан, килиэйдээн кырыйан. оҥорон таһаараллара. Аны туран буолла уһун этэ биэриим. Биэриим уһун этэ. Онтон кылгаан 20 мүнүүтэ буолбута. Онтон билигин 15 мүнүүтэ буолан сылдьар. Билигин арый хайданбыт барытын. Билигин бол уонна били биэриилэрбит олох биирэ эмэтэ буондаах хаалар этэ. Ону дьэ били хоруйан иҥиннээн толорон оннук килэттэрэҕин. Ону бу икки сыллаах Тамара Ивановна үбүлүөйэ буолбутугар көрдөөн баран булбатахтара дии биир даҕаны биэриитин. Мин онтон наһаа олох хомойбутум ээ. Били кини арааһа оннук ол толорботох быһыылаах. Ол икки тыһыынча сыллааҕа. Оттон ити кини Тамара Ивановна итинник өр соҕус саҥардаҕа дии. Эрдэттэн тоҕуһуну сыллартан. Наһаа үчүгэй биэриилэрдээх ата киһи баата кэтэһэр этэ буоллаҕа дьон ол бүлүү үбүлүөйэ буолбутугар ол иһин кини туһунан биһиги кэпсээбиппит. Бу кэнники икки сыллааҕыта. Ити онтон оччолорго оннук ол талан талаҥҥын аҕыйаҕы фондаҕа хааллараҕын. Оттон билигин барыта хараллар. Онтон ол сылларга холобура үлэлээбит алтыспыт дьоҥҥун кыратык эмиэ ахтан аастахха. Оһоллорго оттон Николай Иванович Максимов баар. Кини хайдары куруук алдьархайын орооһор наһаа сэҥээрэр этэ. Уонна ити мин тугу эрэ суруйбуппун иһин буллаҕына өссө таһаарар этэ бэйэтэ эмиэ туспа бэйэм бэйэбиттэн ураты. Оннук гынар этэ. Ити Тамара Ивановна эттим. Куруук олох биэрибин истэр уонна сүбэлиир-амалыыр дьэ сэмэлиир даҕаны иҥин этэ. Уонна мин өттө ол биэрибиттэн ураты өссө били туохтарбын таһаарааччыбын дии оҕолорбун, уһуйар оҕолорбун айымньылары аахтараммын. Ол онно дьөлөбө үлэлээбиппит, аҕай телевизорга таһаарар этибит. Ону истэ-истэ Тамара Ивановна наһаа үөрэр этэ олох. Биир да тылы сыыһа саҥарбаттар диэн махтанар да махтанар, үөрэр да үөрэр. Оҕолору таптыыр да таптыыр этэ. Дапсы, итинник сылдьабыт. Дьэ итинник ити үһүөн иһэтэ дьыбыппыт иһин балачча өр. Тамара Ивановна олох истибэттэр, көммөттөр эбит диэн тохтоон хаалбыта уонна табаҕайахыллаата Михаил Петрович эмиэ уурайбыта дии. Ону мин бэйэҕит оннугутугар дьонно оҕолордо уһуйан хаалларыҥ диибин. Бэйэбэр тирээн кэллэҕинэ токкуйдууга сылдьабын ээ. Дьэ үстүөт оҕону этэн көрөбүн, халлаллар аҕай. Оннук. Онон ити маннык били үйэлээх биэриилэр диэн ааттаналлар дибиһи биэриилэрбит. Ону халханыах тустаах буоллахтара дии. Оннук ээ. Ол бу мин биэрим диэн дьиҥинэн буолбатах буоллаҕа дии. Онон төрүт култуураны, ийэ тылы кэпсиир биэрии хайаан да баар буолуохтаах. Дьон сэҥээрэр, күүтэллэр, истэллэр, элбэх киһи хоруйар. Ити өттүн Таккаатын кытта эрийэллэр, сорохтор, сорохтор бассаапка хоруйаллар. Ол инньэ гынаннар салгыы тугу эрэ ыйыталлар, чөксүгэр махтаналлар, сэҥээрбиттэрин биллэрэллэр. Уонна хатылааһыны күүтэллэр. Урут били түүн иҥин биэрэр буола сылдьыбыттара дьону буоллаҕына биир дьүөгэм этэрэ түүн уһуктубутум арай эн алгыс кэпсии турар эбиккин түһүүбүн дуу диибин ээ дии түүннэри ээ били хуукканы быһа үлэлиир быһылаах тираажыбыппыт да Онно кырдьык баһаам элбэх матырыйаал наада буоллаҕа дии. Түүнүн били Ону билигин оттон ырыаны тойугу биэрэллэрэ буолуо мин түүн орто истибэппин. Түүн били атын куораттарга баар биир дойдулаахтарбытыгар холобур биэриилэр тураллар ардыгы үскэ түөккэ гин кэрчиктэр барааччылар. Ол оннуктарга турар эбитэ буолуо. Онно истэн кэбиспитэ буолуо. Били алта чаас уратылаах буоллаҕын та. Оннук ээ. Биһиэхэ хаса дула килэргэ киэһэ буоллаҕына. Онно билими ол эҥэр истээччилэр битиминни көрдөһөн туруортараллар этэ. Хөп, оттон туох диэн араадьыйа бу холобура те биэригин өйдөөтүбүт, иһиттибит тус бэйэн холобура бу араадьыйа 95 сыла холобура эн дьиэ кэргэҥҥэр дуу хаһааҥҥыттан холобура тус бэйэҥ бу араадьыйаны истэҕини өйдүүгүнүй? Оо, мин ол биир улуусалаах Улуу Тоҕой диэн бөһүөлэкпэр улааттаҕым дии. Мэҥэ Хаҥаласка. Мэҥэ Хаҥаласка. Ити билигин алааспыттан онтон хаҥарабын дьаһайын биэс ыйы быһа быйыл хайылаатым. Ону биэриилэрбин ол алааспытта хаҥарабын. Техника оннук хайынна. Урут ким оннук ханаан ким оннук ханаан көрүөҕэй урут алааска олорон дьол радионан таххыаҕа диэн киһи тахсыан сөп диэн. Онтон оччолорго буоллаҕына ол Халгын араадьыйата диэн ааттанар уонна били уулуссаҕа улахан Били турар тимир маннык хаҥарар били туох тэриэккэ курдук улахан. Туох улаханнык улаханнык хаҥарар. Гынан баран мин ол оннугу кэнники өйдүүбүн. Онтон аан бастакы истиим ол нулевой кылааска ол хаарыанна ол тоҕойбутталаамтыкаҕа кэлэммин нулевой кылааска биир сыл үөрэнээрибин сордо бөҕөнү көрбүтүм ээ. Дьиэбин ахтаан, дьиэбин ийэбин аҕабын ахтаммын, ол тоҕойбун ахтаммын. Ол онно араадьыйа хаҥатын истэн бараммын наһаа уйулҕам хамсаабыт. Үксүгэр хайдах эрэ дирбиэр дарбыйан муусуканы биэрэллэр курдук саныыр этим. Онно хайда эрэ наһаа эрэйдэммитим. Куттанар да курдук этиим миин. Онто кэнники быһаныыбын онньуйабын ээ. Бэйэм араадьыйа хаҥарыам диэбэт буоллаам дьоччолорго олохтоҕуна. Онтон дьэ ол халгын араадьыйатыгар хаамай таптаан дьэ пионерскай саһархан иҥин истэр этибит буолла биһиги оҕолор. Уонна Гагарин көппүтүн истибиппин өйдүүбүн, сүүрбэһис съезд буолбутун истэр этибит. Истэр аҕай этибит. Олох араадьыйаннан, хаһыатынан уонна Чолбон сурунаалынан олорор этибит буоллаҕа дии. Телевизор хойуут олох киирбитэ мин ити ол начальнай оскуолабын бүтэрэрим хаҕана. Бастаан суох этэ ба. Уопсайынан мин үһүс кылааска сырыттахпына маннык электричество лаампатын уотун харахтаабыппыт. Кыраһыын лаампаннан олорбуппут ээ. Аны икки үйэни хаппыт киһи олоробун диэххэ. Үс үйэни дуосса. Үс үйэ буолуо. Ол электричество билигин өттө интернет үйэтигэр кэлэн хааллахпыт. Ол алааспыттан хаҥар олордоҕум дии. Оннук. Оттон ити үксүн ыытааччылар бу эйигиттэн эмиэ ыйытыам. Араадьы күүһэ туохха сытар дии саныыгын иһэн тус бэйэҥ? Ол араадьыйа күүһэ сүдү буоллаҕа дии. Ити биһиги ити кафедратыгар бу күннэргэ сөбүлэстибитэ. Ону ийэ тылы харыстыырга суолтата диэн курдук оҕо дипломна суруйаары гынар. Ону мөккүһэн бараммыт дьол харыстыырга эрэ буолбатах хайыннарарга диэн буолуон сөп эбит диэҥҥэ тохтоотубут. Кини бу кырдьык ол харыстыырга эрэ буолбатах кини хайыннарарга туох хаҥа кэллэ холобура ити хаҥа үөскээбит тыллар иҥи киирдилэр да туттан киирэн бараҕат диэтэ ойуулуктар иҥиннэри. Батта ити түмэл иҥин билими баһаам элбэх тыл киирдэ диэн аһаа үчүгэй ити хайдыы буоллаҕа дии. Тыл хайдыыта. Тыл хайдыыта. Онтон буоллаҕына били эһигини истэ-истэ били ыччат хаҥарыан да баҕарар. Уонна ити били эстрадабыт ырыаһыттарыгар эмиэ махтана санааччыбыт биһиги бу кырдьаҕас учууталлар. Кинилэр омук тылыгар көһөн хааллахтарына дьэ улахан сүтүк буолар. Сахалыы ыллыыһырыттаннар диэн. Онон тылларыгар наһаа баайсымыахха диэммит. Хомойоллор өһүргэнэллэр ээ. Биһи сүбэлээн этэр буллахпытчы. Ону кыра да тэппин уйаахтаабаттар иҥин дьэ өһүргэммит иҥин буолаллар буллаҕа дии. Ол иһин чатыытымахха ыллаатыннар эрэ сахалыы диэн сүбэлэһэбит эмиэ мээнэ сэтинник өһүргэнэр соҕус майгылаах оҕо тимиэххэ иҥин диэн бэйэлэрэ улам өйдүөхтэрэ диэн. Уонна то дорхоону иһиллиибин мин өрүү дьэ эмиэ ол учуутал ыарыыта ба сыыһа арыллыбыты сыыһа аҥарыллыбыты олох сыыска түөрбэккэ истэ сылдьар майгылаах буоллахпыт биһиги. Онон дьэ өҥ дорхоону хаҥарар ыытааччы аҕыйах. Онон иһиллиибин иһиллиибин дьэ бу билигин баар ыытааччылартан тааттарын ааттаамын биллэр бэһиллэр киһи барыта истэр. Аҕыйах оҕо айаҕыттан таххар ити дорхоон. Хүтээри гынар. Ити баар кыалла дии. Ити ити били дьэ күөмэй кыла иҥин уларыйбыта буоллаҕа дии аата. Ол хоруйан хаҥарбат буолбатахтар ба. Логопедка да сылдьаһатаабыттар баалларын билэбин эмин. Итинтиктэрин көннөрөөрүлэр. Улаханнык кыаллыбат эбитэ. Ити. Очутугар радио күүһэ ханаҕар? Радио күүһэ тылы хайыннарарга, култуураны хайыннарарга. Тархатарга, ол баар оҥорорго иҥин эрэ буолбатах. Холобура нууччалыы эттэххэ сохранить эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Популяризировать эрэ буолбатах. Онно сайыннарарга диэн мин оннук олох көрөбүн. Уонна оннукка үлэлиэхтээх дии саныыбын. Галина Семеновна, биһиэхэ истээччибит эриэрдииллэр. Ону маны кэтиэххэ дии, истиэххэ. Үтүө күнүнэн. Уйбат Фронтаев. Дьэ бу Санаайа этэрин этэҕин, кэпсиирин кэпсиигин, истэрин истэбит гынан баран, дьон дьулаҕайыгар аһары киирбэтэ эбэтэ эбит. Ону мин санааларым манныктар. Олоро бастакытынан. Араадьыйа информационнай эйгэ норуокка күүскэ тиийэр диэн этэҕинэн эт. Ону норуот өйдүүр, бары өйдүүллэр эттэ. Маннык этии киириэн наада. Араадьыйа устаабын политикатын уларытыахха наада. Тоҕо диэ? Балаһыанньатыгар бу араадьыйа норуодунай норуоттан тахсар буоллаҕына, норуот этиилэрэ араадьыйаҕа кэнпириэнсийэ курдук буолбакка, норуоту түмэн олорон, мунньахтаан, устаап оҥорон киллэрдэхпитинэ, тылбыт сайдыыта дьэ онно баар буолуо этэ буолла. Устаапка хайдах балаһыанньанан киирбити тирэ оонньуу оҥорон, эбээһинэстэн, дьэ бу ханнык киһини үлэлэтэрин үлэлэппэтин, тыла үчүгэйин уустугун, хаама хомоҕой тыллааҕын быһаарарга устаап эрэ араадьы устаап эрэ быһаарар. Ону оҥордохпутуна биһиги учууталлар учууталлар бары уһуктан кэлиэхтэрэ. Оҕолорун үөрэтэргэ төрүт чэпчэки буолуо эттэ. Тоҕо диэтэргит, ол устаапка оҕо иһин кыһалҕатын, кырдьаҕастар кыһалҕаларыттан саҕалаан оҕо кыһалҕатыгар тиийэ барытын учуоттанар политиката үөскээн кэлиэн сөптөөх. Эһээн хайдай? Тон устааптааххыт да. Өтүнэ хараалар, хараалар кетеп. Ото хөпкөтөр. Мин өрүү бу Уйбаан Турунтаевы истэбин. Хас биэри аайы киирэллэр бу кырдьаҕастар. Түөрт биэс киһилээхпит ди. Өрүү этэр. Хөпкөтөллөр. Уонна мин Уйбаан Лаврентьевиһы уонтан таххаһыллааҕыта Ийэ тыл күнүгэр ыҥыран аҕала сылдьыбытым ээ. Ийэ тыл күнүн тэрийэбит буола биһи ийэ тыллар. Мин ити кырдьаҕас хастаапка баарбын ийэ тылга. Билигин орто хаастаахтар күүскэ үлэлии сылдьаллар. Онон ити Отон барыларын да хайдах ыҥырыаххыный, хайда эрэ улуустартан дэлэгээт иҥин ыҥыран итинниги оҥоруохха бэрт бөҕө буоллаҕа дии. Хата үчүгэй баайа санаан эттэ. Ону биһиги бу кулун тутар эйгин олунньу кулун тутар ыккардыгар эмиэ пуорумнаары гынабыт ийэ тыллар. Мин онно этэтиини этиэҕим. Онно холобура биһиги өтө маннык түһүлгэлэринэн мустааччыбыт. Хас түһүлгэ итинник гыныахха сөп буоллаҕа дии. Радио устаабыгар туох этиилээххитий диэн. Хөп, Галина Семеновна, онуттан түмүккэ бытта дьоҥҥо-сэргэҕэ холобура бу радио эрэллээх истээччилэригэр буоллун, радионы истэр саха дьонугар тугу этиэҥ, баҕарыаҥ этэй, туох анаалааххыный? Тати Уйбаан Лаврентьевич ситэрдии долоҕойдоругар олох түһэрбэттэр диэн. Тиийбэт диэн. Тиийбэт, киирбэт. Уонна дапсы этээччити хаппыкка хатыыр диэн баар. Ону мин урут хаппар дии саныыр этим. Хаппыккытыгар долоҕойгутугар түһэрэн баран хаппыккытыгар хатаан сылдьаҥҥыт бэйэҕит туох эрэ санаа кэлэҥҥит ону оҥорон киирэн барыахха. Таах истэстик куолулаан буолбакка кураанаҕынан чолу кириичикэлии сатаабакка ону ити этии киллэрэн баран мин эппитим дии сылдьыбакка бэйэҥ тугу кыайаргынан бэйэҥ кыаҕыҥ иһинэн бэйэҥ үлэлиир эйгэҕэр сылдьар эйгэҕэр дьиэҕиттэн уоккуттан да аҕалыахха сөп бэйэҥ аймахтарын да ортолоругар биир дойдулаахтаргар үөлээннээхтэргэр эйиин истэр дьоҥҥо Онно итини кырдьык олоххо киллэрэн барытын оҥорон, тутуһан иҥиннээн, тэбис-тэҥҥэ айан тутан олоруоҕуҥ диибин. Уопсайынан мин хаамай эрэлим норуокка. Ону ити хайа даҕаны былааска даҕаны эҥин инник чотуһаайа-туһаайа ону кэтэһэ кэтэһэн олорору эҥин олох сэҥээрбэппин. Олох ити билигин нэһилиэктэр кыһалҕаларыгар олох нэһилиэк бэйэтэ турунуохтаах. Бэйэтэ. Онон итинник баҕа санаан этим. Сөп. Ити истээчилэр уһуруйаллар диэн этэҕин тэйиэхэ тус бэйэҕэр тахаллар. Бииригин холобура сэргиир, сэҥээрэр дьоҥҥо билэр буоллаҕыҥ. Билэттиибин сорохторун. Руйсабыын иҥинэ истиһэбит. Дебет махтал Галина Семеновна. Бэйэҕитигэр махтал. Бу курдук биһиги араадьыбытыгар бэйэн кылааккын дьэ бу хүбэ биэс хыл буолан эрэр диэн эттин. Үйэ сеппере буолан буолан эрэр. Дьонон махтанабыт, хаха дьонун аатыттан эйиэхэ, уонна халгыы да бу курдук төрүт түһүлгэ биириҥ, дьоҥҥо сэргэҕэ төрүт тыл, култуура, эйгэ туһунан кэпсиир дата турдун диэн баҕарыахха. Оннук эрэ буоллун. Күндү истээччилэр, билигин уйка барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыллаах истээччилэрбит өссө төгүл үтүө күнүнэн эҕэрдэтэ тутуҥ, эһиги Саха телевидениетигэр Тэтим Саха радиотыгар Тэтим чааһа диэн биэриини көрө-истэ олороҕут. Эпииргэ Роман Алексеев үлэлиибин. Саха радиотын үбүлүөйдээх күнүн көрсө бүгүн студияҕа мин биһиги общественнай редактордарбытын ыҥыртаан олоробун. Биэриибит иккис түһүмэҕин саҕалыыбыт. Дьэ биһиэхэ оттон күндү истээччилэрбит эмиэ күүтэр-кэтэһэр биэриилэрэ, ол курдук история уонна бүгүҥҥү күн быстыспат ситимнэрэ архыып дөкүмүөннэрэ диэн биэриини бука бары билэбит истэбит. Маныаха бу биэрии ааптара бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор Саха национальнай архивын директорын солбуйааччыта уонна оттон култуура үтүөлээх үлэһитэ Наталья Степановна Степанова үтүө күнүнэн. Үтүө күннэн күндүстээччилэр. Дьэ, Саха радиота бүлөйдээх алынна эҕэрдэлиибин, Наталья Степановна эйигин. Дьэ, уонна тус бэйэҥ бу сүрэҕин баҕатынан биһиги радиобытыгар архив документар диэн биириини таһаараргын эмиэ бука бары биһириибит, махтанабыт. Дьэ, бу биириҥ эмиэ тахсыбыта отой ыраатта. Ыраатан, аха. Ити инахта түһүөххэ ол кэми ханыы түһүөххэ бастыгы биири хаһан тахсыбытай? Икки тыһын хүрбэ үс сыл буолла. Таһыттан сылдьарым, общественный редактор быһыытынан. Икки тыһын чэкки сыллаахха бу баччаларга этэ. Валентина Дмитриевна Петрова диэн били ааҕар саалабытыгар кэлэн үлэлиир радиожурналист миигин ыҥыран ылан кэпсэппитэ бу эһиги архыыптар радиоҕа таххыаххытын биэрилээх буолуоххутун сөп эбит диэн. Ону а биэрилээх буолуоххутун сөп диэбэтэҕэ просто туох диэбитэ ми аха передачалаахпын онно таххыаҥ этэ дуо диэн тугу кэпсиэххин сөбүй диэн онтон тахсан кэпсээбитим ол кэнниттэн дьэ бу олоҕу үчүгэйдик хаҥарар эбиккин бэйэҥ да ыытыаххын оннук диэн толкуйдаабаккын дуо диэбитэ онто ханаан көрбүтүм чахчы оннук бэйэм ис санаабыттан ис санаам арай баҕарар оттон оннук ыытыахпын сөп эбит диэн буолбута уонна дьэ оннук 2003-тэн уже сыл аҕаланыаҕыттан ыытан барбытым. Бастаан сүүрбэ мүнүүтэлээх этэ, онтон ити кэлин 15 буолбута. Уопсайынан мин токуйдуурбунан туох диэн санаабытым. Бу архыып докумуоннара нэһилиэнньэ истиэхтээх, билиэхтээх диэн архыып докумуоннары туох арайаһытарбытын, историябытын, саха норуотун историятын диэн уонна хахалыы буолуохтаах именно диэн. Тоҕо диэтэххэ оттон республикабыт араас муннуктарыгар оттон олорор ол тыаларга ол хоту да буоллун, соҕуруу да буоллун бары оттон истиэхтэрин наада диэн хахалыы буолуохтаах диэн. Оттон нууччалыы радиолар бааллар. Оттон хахалыы диэн Уопсайынан мин билигин санаатахпына, санаатахпына буолуо да, бу көрдөрүү көрдөрөн кэлбитинэн Уһук Илин региоҥҥа маннык радио биэрии суох. Бэйэбит тылбытынан уонна бу сүүрбэ үс сыл тухары. Таһаарыы диэн суох. Ону ити туохха зональнай конференцияҕа сылдьан иһитиннэрии оҥорбутум маннык диэн, ону бары сөбүлээн илиилэрин таһыммыттара. Маннык биэрии бар диэн. Маннык биэрии бар диэн, маннык ыытабыт диэн, бу архивтар, архив үлэһиттэрэ бэйэбит бу докумуоннарга олорон эрэммит бэйэбит докумуоннары туһанаммыт историяны кэпсиибит диэн. Ону сэҥээрбиттэр аҕай. Чахчаннык буолла оттон дьиҥ бу дьиҥ чахчы барыта архивка тиһиллэһэр Оннук кырдьыктаахтык кэпсиир. Холобура киһи онно тирэҕирэн холобура киһи билбэтэ көрбөтө үгүс буоллаҕа. Оннук уоннаттан били дьон араастык арааһынайдык майдаан этэллэр. Холобур, кинигэҕэ суруллубуту да ылан этиэхтэрин сөп. Ото биһиэнэ докумуон буоллаҕа дии. Огунан баран билиги ыарахаттардаах. Тоҕо диэтэххэ докумуону биир докумуонуҥ оттон учуолу суруллубуту бу холобур ханнык эрэ теманы ыллаххына, ол докумуону буоллаҕына дьэ дальше ол докумуонтан атын докумуон эмиэ булуоххун наада. Бу хайда этэй, онтон туох буолбутай диэн бу бу манна туох быһаарыыны ылбыттарай диэн да барытын хитимнээн, хилимнээн дьэ биэрииҥ тахсан кэлэр. Онон баллаана холобур биир докумуону ыллыҥ даҕаны ону туохтур кэпсээһин диэн буотах а так редко баар буолар биир докумуон кэпсээнэ ону эмиэ ааҕыаххын сөп холобур. Онтуҥ аны барыта нууччалыы. Нууччалыыны били хахалыы бэйэҥ бүрүбөттүөххүн наада. Бэйэҥ искиттэн таһаараҕын. Дьоҥҥо боростойдук тириэрдиэххин наада. Судургу тылынан. Судургу тылынан. Именно докумуонуҥ баллааны барыта били протокольно диэбиккэ дылы официальный соҕус куруллубут буолар. Онон баллаан итиннэ эмиэ ити ыарахаттардаах эрээри, онуттан барытын биһиги саахлаан. Таһаарабыт. Оттон 23 сыл устата таххар диэн холобура эмиэ элбэх үлэттэн барар буолла. Иннэ Отто холобура ти ханныгар тема холобура уостан хаалбат игин да холобура бу журналист киһи холобура ардыгар устук игин буолааччы холобура. Журналист да курдук биһананабыт. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына туох диэн холобур ити темаларбыт туохтан ылабыт. Чэ бэлиэ күннэр кэлэллэр дии. Ону буоллаҕына бэлиэ күннэр урут маннык этиллибит буоллаҕына биһиги маннык докумуон буллубут диэн чопчулааһын барар. Аха. Тоҕо диэтэххэ били уруккуттан олоҕуран хаалбыт били сэбиэскэй кэмҥэ идеология даҕаны баар буолан баар этэ. Оччолорго маннык суруйаллар этэ. Билигин дьиҥнээҕэ маннык эбит диэн. Оннук эмиэ таһаарабыт. Уонна чулуу дьоннорбутун таһаарарбыт таһаарарбыт чуолкай. Тоҕо диэтэххэ эмиэ ис-иһигэр киирэн, барытын чопчулаан, ырытан оҥоробут итини. Киһи хаһастаҕына киирэ турар буллаабын. Киирдэ. Бииртэн биир тахха турар, төрүү турар. Аха, уонна холобур биһиги кинигэлэри таһаарабыт, хомуурунньуктары жизнедеятельности государственных деятелей диэн ити сериябытынан холобур докумуону буллубуттаан уже бэйэтэ били э бу этиллибэтэҕэ бу манныга биллибэт эбит бу маннык чахчыта диэн уже били радиоҕар эмиэ ону этиэххин наада диэн биэриилэргэ. Өп, Наталья Степановна, биһиэхэ түлүпүнү киирэллэр диэн телевизордар этэллэр, ону кэтиэххэ, уонна истиэххэ дьон санаатын. Алло! Алло! Үтүө күнүнэн. Дорооболорум. Огурскайтар Моҕол Скрябин. Наталья Степановна эҕэрдэлиибин. Наталья Степановна докуменнары кытта улахан үлэни ыыппытын ааҕан билэбин. Холобура, Гаврил Васильевич Кисловодов туһунан олус үчүгэй кинини таһаарбыта. Онно то сурулла иһиллэрэ. Иркутскайга Саха интеллигенцията мунньустан Георгий Георгиевич Колесовтаах мустаннар мунньахтаабыт. Аан бастакы автономия туһунан мунньах Иркутскайга буолбута. Ону буола биһи дьоммут историктарбыт олох билбэттэр эбит. Хас туох аайы республика күнүн аайы дьэ бу Оннооҕу коммунистар, бассабыыктар Бараахаптаах, Аммуһаптаах, Ойуунускайдаах туохтаах таһаарбыттар курдук кэпсииллэр. Онно буоллаҕына Максим Кирович Аммосов омуньаха баар эбит уонна воздержался диэн оҥоһулла сылдьар. Эрдэ өссө сахалар автономияҕа тиийиэхтэрэ диэн туттуммута куоластааһыҥҥа туттуммута баар. Ону суох инньэ диэн баар буолбат дуо? Баар, баар, баар. Историктар да билэллэр, аха. Учуонайдар. Уруллубута. Хити хити курдук эмиэ ити докуменнары таһаарабыт. Холобур сүүрбэ сыллаахха ону чахчы Иркутскайга мунньан мунньах буолбут. Онно ол культурная автономия наада диэн этии киирбит. Аны күлүмнүүр сүүрбэ сыллаахха Москваҕа ити суруга эмиэ кэлин булуллубута. Ол сүүрбэ сыллаахха суруйбута эмиэ автономия туһунан этэр. Онон холобур итинник чахчылары биһиги таһаардахпытына дьон норуот ити уже холобур Иван Скрябин билэрди итинник диэн. Итинник биһиги дьоҥҥо тириэрдиэхтээхпит дии Сыаллаах соруктаах. Сыаллаах соруктаах. Өссө bir күн истэбит. Алло. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу куораттан Жакып Сивцев бэрийдим. Наталья Степановнаҕа бу биэриини ыытарыҥ иһин улахан махтал. Бу туох биһи краеведтар эһиги биэриилэргитин наар истэбит, онон онон үлэбитигэр туох хасыһар үлэбитигэр сирдэтэбит. Уонна мин бэйэм баҕа санаам диэн ити олох этэргэ отуччалыы игин сыл сылдьыбыт сылдьан үөрэппит туохтар краеведтар бааллар. Устуруктар буотах. Олору холор ити тиэмэлэринэн сүрдүк көрөн эһи билэр буоллаххыт дии ханнык тиэмэҕэ ким хайдах ити уһуннук сылдьааччылар. Ону көрөн инник бэйэҕитин кытта таһааран ити сэһэргэтэргит буоллар краеведтар эмиэ ити олох биллибэтэхтэр эмиэ иһин булаттыыллар эмиэ эмискэ-эмискэ. Оннук таһаараргыт буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Уонна ити бириэмэтин арыый уһатан биэрэргит буоллар. 15 мүнүүтэ диэн наһаа кыра. Анаабар мин иһиттэхпинэ атын да биэриилэрбит барыта ити санаайа киэнэ эмиэ аччаабыт. Хайдах эрэ барыта аччаан дьон бэйэтэ итинник оҥорон таһаарар биэриилэригэр иннэ болҕомто ууруо этигит радиолар. Махтал. Махтал эйиэхэ. Эти сөпкө эттиҥ, краеведтары чахчы да, краеведтар үрдээх эмиэ үлэлииллэр аҕай биһиэхэ уоннуу уон сыл үлэ кэлэн ааҕар саалаҕа үлэлиир краеведтар бааллар, үчүгэй баай кинигэлэри таһаараллар, элбэх докумуону булаллар хасыһан. Ити курдук миэхэ краеведтар суруйуохтарын наада. Мин тахсаары гынабын, маннык тиэмэлээхпин диэн. Архивка мин наар баарбын, Дзержинского уулуссатыгар. Үлэлиһэргэ бэлэммин. Үлэлиһэргэ бэлэммин. Наталья Степановна, оттон туох тус бэйэҥ бу ыраадьаны хаһааҥҥыттан истэҕин диэн ыйыттахпына хайдах хоруйдуоҥ этэй? Тун пионер хаҕаттан ба. Пионерскай. Хассыарда оттон радионан уһуктаҕын ба. Оччолорго кыраһыдьан наһаа да үчүгэй буолар этэ. Пионерская зорька диэн истэр этибит. Уонна постоянно радиоҥ үлэлии турар. Киэһэттэн хассыардааҥҥы киэһэ даже по-моему түүн холбонон турар буолааччы. Онон буоллаҕына үчүгэй баҕайы. Уонна радио историятыгар хайда эрэ радиоҕа били мин эбэбэр сылдьыбытым кырабыттан фермаҕа онно ол хайылыктарга игин радио эмиэ наар истэн ону ити хотугу улууһу кытта радио буолааччы наар. Уонна мин буоллаҕына ол хотугу улуус кэллэҕинэ биир эрэ кэлэр этэ. Ону дьэ ким били барыларыгар громкая читка оҥорор этим. Ааҕабын, кэпсээни бары олороллор. Онно бу радиоҕа кэлин үлэлиириҥ буолуо дииллэр дииллэр этэ. Этэллэр этэ. Этэллэр этэ. Диктор курдук ким хас киһи биирдии оҕо куолаһан оҕо буоллаҕына оҕо куолаһынан улахан киһи курдук иһин дьэ бэйэм импровизацияларын оннук ааҕар этим. Аха, уонна оннук наһаа үчүгэй радио Отто биһиги төрөппүттэрбитин барыта радионан олордох. Телевизор суох этэ, кэлин киирбитэ дии. Онон радио буоллаҕа дии. Оннук. Уонна бу сүрбэ үс сыл устата бу эн биэриигэрин радио таһарарга үлэлэспит режиссердэрин элбэхтэр буоллаабыт. Элбэхтэр, оччолорго кэлэрбэр били Светлана Ильина, Антонина Климовская диэн баар этэ уонна Анна Николаевна Пудова, Анна Пудова. Ону билигин ити билигин да үлэлии сылдьарыттан көрө-көрө үөрэбин. Аха, уонна араадьыйа истиҥ айымньылаах эйгэтигэр киириэхпиттэн билиҥҥэ дылы наһаа үчүгэйдик үөрэн-көтөн кэлэбин. Аха, билиҥҥи режиссерум Ольга Николаевна Степанова наһаа үчүгэйдик барытын таҥан таһаарабыт. Оннуттан Валентина Дмитриевна Петрова эмиэ олох уруккаттан радиоҕа миигин аҕалбыта диибин. Үбэлээн биэрээччи, маннык-манныккын диэн. Оннуттан манна радиоҕа наар таһаарар архыыпка опыттаах архыып үлэһиттэрин туһунан ахтан ааһыахпын баҕарабын. Эдуард Михайлович Яковлев диэн олох уруккаттан архив, архивист, улахан Һургунан һуруллар архивист этэ. Кини такайбыта миэхэ элбэх үбэлээбитэ уонна кини радиобар наар таххар этэ. Ити тоҕуһун икки тыһыынча сылларыттан аҕалаан бастакы тахсыыларбар наар кини тахсар этэ. Бу кэлин буоллаҕына Петр Иванович Корякин иһитиннэрэр отделын начальнига наар ити эмиэ ити уолаттарбын эмиэ үөрэтэбин уолаттарым диэн ааттыыбын. Вячеслав Сергеевич Сивцев эмиэ ити иһитиннэрии докумуоннары туһаныы отделын үлэһиттэрэ бары Иккиэн аһаа онон наһаа үчүгэйдик кэлин үөрэннилэр. Вячеслав бастаан сахалыы хайдары олуттаҕастык аҥарар буолла билин олох чыҥхатын. Аһаа онон эмиэ ити уһуйа уһуйааннарым. Оннук. Мин холобура бу биэриигэ бэлэмнэрим хаҕан эти фонду үлэһиттэригэр киирэ сылдьыбытым. Уонна бу архив документэрэ урукку биэриилэрин истэн көрдүмэ. Холобура ити тыһыынча 15 сыллааҕына булбутум Сомоҕолоһуу күнүгэр анаан оҥорбут этигит. Онно ити холобура Вячеслав Сергеевич Сивцев кэпсиир этэ. Онно ити куоласкын иһиттэхпин уонна билигин иһиттэхпин ото уларыйбатах эбиккин. Ээ, оннуктур. Наһаа үчүгэйди. Ити Вячеславы наар этебин. Кини чөбатык кэпсээн курдук кэпсиир. Дьоҥҥо боростой тылынан кэпсээн курдук кэпсиэххэ наада диэн. Анан ити итинник хасыһан таһаарабыт. Хөп уонна Араадьа мин олохпор диэн этиинэн хайдах хитэрэн биэриэҥ этэй? Тус бэйэҥ көрүүгүнэн санааҕынан. Араадьыйа суолтата сүрдээх күүстээх. Мин санаабар бастакытынан сомоҕолуур норуоту. Тоҕо диэтэххинэ, холобур, биһиги бэйэбит төрүт тылбытынан араадьыйа хаҥарар буоллаҕа дии. Аһаа, ол гынан баран мин ити телевидениетын өттүнэн эттэхпинэ, ити улуустарга НБК айан көстөр, это бу Дьокуускай куоракка НБК сорох көстүбэт диэҥҥэ наһаа туохтуубун боппуруостаахпын. Туох баҕайы. Оттон билигин частотааҕа көспүт буоллахпытына, аны радиобытын наар хорохтор истибэттэрэ. Ээ, биһиги хатаабаппыт ол ханнык тугуй диэн. Ол иһин буоллаҕына урукку били проводной радиобыт суох буолбута эмиэ. Оттон бириэмэ туоҕа буолуо. Поэтому туох диэхпиний, радио суолта төрдээх улахан онон буоллаҕына биһи төһөннөн элбэх үчүгэй биэриилэри оҥоробут, бэйэбит төрүт тылбытынан оҕолорбутун уһуйуохпутун наада. Дьыссаат иһин оҕолоругар эмиэ хайда эрэ үчүгэй баа биэриилэр бааллар бааллар аһаа буоллар дии саныыбын бааллар аһаа ол гынан баран элбэтиэххэ наада тупсарыахха наада Хөп уонна холобура эн биэриигин истэр, истээчилэргин кытта эмиэ тутарыҥ буолар эйдэххэ. Оттон Махтанан хуруйааччылар тугу хуруйааччылар уонна көрүстэхтэринэ ээ радионы биэрэҕин де үчүгэй баатык наһаа истэбит наһаа үчүгэй дииллэр. Онтон наһаа үөрэбин. Оннук буолла. Онон өссө өссө салгыы үлэлииргэ бэлэммин. Махтанабыт Наталья Степановна эйиэхэ бу курдук тус бэйэҥ сүрэҕин баҕатынан бу архив документар диэн биэриини биһиги радиобытыгар таһаараргар ситиһиилээх айымньылаах үлэни баҕарабыт. Махтанабын. Күндү истээччилэрбит, дьэ, биһиги тэтим чааһа биэриибит үһүс түһүмэҕин саҕалыыбыт, угуйук кэнниттэн эпииргэ эргиллэбит. Дьэ, үһүс түһүмэххэ биһиэхэ бу кэлиҥҥи сылларга күндү истээччилэрбит эһиги эмиэ биир сөбүлээн истэр кэрчик биэриигит Мэҥэ ааттар диэн биэрии ааптара бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Кини тылы чинчийэр уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттар кыһалҕаларын үөрэтэр үнстүтүүт билим үлэһитэ, тыл билимин хандьыдаата Багдарыын Сүлбэ уола Ньургун. Кинини кытта биһиги дьэ бу үһүс түһүмэх кэпсиэхпит. Онон киниэхэ ыйытыылаах, этиилээх, баҕа санаалаах буоларга тэрийэ сылдьыаххытын сөп диэн санатабын. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн. Дьэ, ыҥырыыбын онон кэлбиккэр махтанабын. Үөрэ, үөрүүннэн кадar буллахпыт де. Чугаһаан биэр кыратык. Радио бүлүйдэх ыла күнэ чугаһаабытын эҕэрдэлиибин. Эн оттон эмиэ тус бэйэҥ бу сүрэҕин баҕатынан биһиги радиобытыгар мэҥэ ааттар диэн биэриини дьэ бу алаастар, хирдэр, сайылыктар ааттарын дьоҥҥо-сэргэҕэ быһааран биэрэргин эмиэ дьон-сэргэ олуһун диэн долгуйа күүтэр, кэтэһэр биэриитэ. Онон дьэ эмиэ үгэс курдук ыйытыы дьэ бу мэҥэ ааттар диэн биэриити биһиги радиобытыгар хаһааҥҥыттан тахсыбытай уонна бу биэрии баар буоларыгар кимнээх күүс-көмө буолбуттара, кимнээх көҕүлээбиттэрэ ону кэпсиириҥ буоллар баһаалыста. Эйитинэ араадьыйа үлэһиттэрин онно тус бэйэҕин арамаан бу үөрүүлээх араадьыйа үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оннотон ити икки тыһыынча сүүрбэкки сыл сүүрбэ биир эбитэ дуу. Онно Ангелина Шадринова бу суруйса миигин Мэҥэ ааттар диэн сир аатын туһунан кылгастык кэпсиэҥ этэ диэн. Аан бастаан илдьиттээн, онтон тус бэйэтэ кэпсэтэн бу күһүн күһүн сезон күһүнүн хааланар айар дьыла оннукка хаалааппыт. Ньыгынан кини бу радиоҕа аҕалбыта. Тон маҥнай утаа дьон уонна то бэйэм син интэриэһинэй дуу диэбит сирдэрим аатын дьон ыйытыытынан ити биирдиилээн ааты быһааран уонна биир туга диэн ити дьон ыйытыыта уонна биирдиилээн кыра сирдэр игин ааттара аҕам үлэтигэр киирбэтэх ааттар диэн ол биир эмит сиргэ эбэтэр биир эмит нэһилиэккэ улаханнык киэҥник таҕарҕамматах ааттар диэн ити туохтаатахха картотеканы хаһыстахха аҕам хомуйбутун хаһыстахха үрдэ киһи сэҥээриэх туохтара ээ маннык эбит дуу диэн курдук итинник ааттары кэпсии сатыыбын түгэн көһүннэҕинэ оннуттан дьон ыйытар маннык сэҥээрэ көрүөхтэрэ истиэхтэрэ ыйыталаһыахтара дии санаабат этим инньэ гынан үрдээҕин дьон ыйытар бассаапка эҥин да суруйан ыйыталлар бэйэҕэр тахаллар онон Дьон сэҥээрэ көрөр истэ ааҕар атын истэр сэҥээрэр диэммин. Уонна тус бэйэлэригэр эмиэ туһаналлара буолла буоллаҕа. Син дьоҥҥо туһалыы сылдьар эбиппин. Аҕам картотеката туһалыы турар диэн санааттан уонна ити Оннук буоллаҕа кэпсиибит. Ити биэригэр өрүү этэҕин холобура бу аҕам картотекатыгар бу тыл сурунан туһунан маннык сурулла сылдьар эбит диэн. Дьэ ол аҕаҥ үлэлэрэ төһө элбэҕий? Холобура элбэх буолуо да. Ол эйиэхэ оттон бу сирдэтэн күүс-көмө буола сырыттаҕа дии. Та аҕам үлэлэрэ диэн бэчээттэммит суруллубут үлэлэртэн Саха билиитиэ көрүүтүө таҕыстаҕа ди. Онтон арааһа эн ити картотеканы эҥин ыйытаҕын Бу картотеканы ыйытан. Багдыр сүрбэ картотекатыгар маннык урулаһар дьэрдэн этээччигин 60 сылла хаҕаланыыларыттан үйэ аҥаара курдук кэм устата мунньуллубут картотека. Онон баай картотека биир өттүнэн бу 19 үйэ бүтүүтэ төрөөбүт дьону кытта кэпсэтэн турар. 1880 хас эрэ сыллааҕы холобур хэттуон сыллардаахха тоҕуончалаах оҕонньору кытта кэпсэппит буоллун. Онон 19 үйэ бүтүүтүнээҕи сүүрбэһис үйэ хаҕаланыытыгар Дьэ бу саха сирин ааттыыр үгэһин, тылын-өһүн тута сылдьар дьону кытта кэпсэтэн хааллардаат, ону сурукка киллэрэн, онно кэнниттэн бу картотекаҕа сурулла сылдьаллар. Инньэ гынан туохха даҕаны кэмнэммэт улахан саха тылын оннуттан билиги духовнай баай диэн буолар дьэ оннук мунньуллан турар. Онтон онто ол быычыкай биирдии иккилии аатынан ити нэдиэлэ биирдэ кэпсии сылдьар буоллаҕым дии. Ин дьон-сэргэ сэҥээрэр. Өп, дьэ биһиэхэ эмиэ истээччилэрбит эрийэллэр, ону истиэххэйиҥ. Алло, үтүө күнүнэн. Алло. Үтүө күнүнэн. Аа, үтүө күнүнэн. Аа, үөһээ Бүлтэн дойду баһылайа. Аа, Балгырын Сүлбэ уола Ньургуҥҥа улахан эҕэрдэ. Уонна боппуруоһум диэн маннык. Ити аҕаҥ үлэтин салҕаан бэйэҥ туспа картотека оҥостон онно итиниэхэ үлэни үлэлиигин дуо диэн. Ээ, махтал өссө биир түрпүөнүстэн биһи хонто хоруйдуохпут. Алло. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Ньургун передачата кылгас көҥөмө аһары минньигэс диэби курдук буолар этэ. Тоҕо диэтэргэ бу кылгас бириэмэҕэ чопчу Багдарыын суруйан кээспитин чопчу этэн таһааран кэпсиирэ норуокка аһары үчүгэй этэ. Мин санаам маннык, бастакытынан, өскөтө бу тылга биһи болҕомтолоохтук сыһыаннаһар буоллахпытына, бу Ньургун курдук киһини трибуна арыйан сэттэ. Биир чаастаах трибуна арыйан норуоту кытта дьэ кэпсэтэр, тыл политикатыгар кэпсэтэр трибунатын оҥорон таһаара таһаара этэ буоллар. Роман иннэ дьулаҕайга түһэрэҥҥин арадьыларга бэйэтиэн этэ буолла. Оччотугар бу наука курдук дьонно кыттыстахтарына тылбыт сайдыыта күүстээх буолуон сөптөөх. Иһэн аат. Өп, махтал Валентинович. Этииҥ иһин, дьэ, ити дойду баһылайа эттэ, бэйэҥ картотекаҕын арыйаргар, үйэтитэргэр үлэ барар дуу диэн эттэ. Дьэ, хайдаҕый? Туох иккис картотеканы оҥорбоппун. Аҕам мунньубут картотекатын электроннай оҥоро сатыыбын. Электроннай вариант диэн. Кыаллар. Этиэххэ, ол уустуктардаах, оттон материал элбэх, карточка элбэх, ону киллэрэн. Ол оттон оннук киирэ оттон бастакытынан улахан били онно-манна сүтэн-оһон хаалыа суоҕа буолла. Оттон ити курдук. Ээ, бу онно тэтэтте де мэҥэ аттар биирии курдук эрээри бу дьэ уһун кэрчиктээх биирии. баара буоллар диэн ити Иван Ларентьевич этиэтте. Инне холобура хайдах тус бэйэҥ төһө мэһэйдэтэҕиний, төһө үлэлиэҥ этэй диэн тутатына бэйэҕэ тиийдиэххэ буоллаҕа. Туох ону бу араадьыйаны үлэлэтэр, тэрийэр, тибиэриилэрин тэрийэр дьон салалта быһаарар бу. Үлэлиэххэ сөп диэн кэллэҕин. Сөп, өссө bir төлөпүөн истэбит. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу эми Жаков Сивцев диэн. Мин ити Ньургуҥҥа тугун ыытыахтаахпын. Ити ыытыах буолбутум, ааспыт нэдиэлэ аны ыытыаҕым. Аҕам Найахы нэһилиэгин алаастарын туһунан суруйбута, гааларын, тойдорун иҥ киллэрэн. Ол туһунан ыытыаҕым. Ону ити ыйытыам этэ. Атын нэһилиэктэр итинник бэйэлэрин нэһилиэктэрин сирдэрин, алаастарын ааттарын итинник суруйан ыытыылара бэйэлэрин нэһилиэктэрин эрэ туһунан ыытыылара төһө баарый? Итинник баар да. Уонна буланы бэйэм ити этиилээхпин да. Сахалыы ааттарга эн аҕан эмиэ үлэлэспитэ. Хөп, ол ону мин көрбүтүм эмиэ. Онтон ити мин архыыбынан көрдөхпүнэ, былыргы сахалыы ааттар ити Магдалин Сүлбэ туһугар олох аҕыйахтар киирбиттэр. Билигин кэнники ити туйааралар, сахаайалар игин диэннэр инниктэр олох былыргыга уһуохтар. Ону ити ким эмит итинник былыргы сахалыы, олох былыргы сахалыы ааттарынан ким эмит инник хобуйан дьарыктанар да. Мин нэһилиэгим киэнин хомуйбутум мин балай да элбэх этилэр. Хөп иһиттибит. Махтал. Нэһилиэктэр бэйэлэр ыытыаллар Да, аха. То итинник үлэлэр бараллар. Аҕабар ол биирдиилээн нэһилиэктэн хаастаах өттө хуруйан ыыппыт эҥин баар. Элбэх. Уонна буоллаҕына билигин электроннай диэн оҥороллор. Төлөпүөҥҥэ киирэ сылдьар хаарталаах, онно сахалыы ити туохта чөккөөхтөр оҥордулар. Аа, бу оҥорбуттар. Бырдылиннар. Бырдылиннар. Онно холобура Тыараһа нэһилиэгин Дьорҕоотом Ньыгыйпэт диэн эдэр киһи эмиэ оҥоро сылдьар, бүтэрэн эрдэ буолуохтаах. Ник биирдиилээн бааллар ити бүтэйдээхтэр, Мэҥэ Хаҥаласка инник үлэлииллэр. Ото эйиэхэ тус бэйэҕэр тахаллар дуо? Аха, тон кэпсэтээччилэр. Уонна өссө бүтүрпүөн истиэххэ түмүктүүр. Алло. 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 Ай үтүө күнүнэн кылгастык баһаалыста реклама чугаһаата. Аха. Халым олуһуна бээх бөһүлэгиттэн баһылай Винокуров тиийдим. Багдар уолугар Ньургуҥҥа мин этиэхпин баҕарабын. Кини аҕата 1900 87-искэ манна эбээх бөһүөлэгэр кэлэн үлэлии иһиллибитэ. Онно икки хонукка аҕабын кытта атах тэпсэн олорон өр баҕайы сирдэр ааттарын суруйан, онтон ол суруйбут, кэпсэппит түгэннэрин кинигэтигэр киллэрбит этэ. Онно аҕабын хаама иһиллэр энциклопедия диэн ааттыахха сөп киһи иһиллэр этэ диэн. Оны ити Аҕатын үлэтин салгыы иһиллэр Ньургуҥҥа улахан махталбын тиэрдэбин. Махтал этэҥҥэ туо орто халамаа сылдьан баа буолла дии. Онно ити кини кэпсэппит дьонун туох бу үлэтигэр кинигэлэригэр ыстатыйалара киллэрдэ наар махтанар уонна ааттарын ааттыыр маннык эппитэ итинник быһаарбыта диэн Онон ити дьон сэҥээрэр. Оннук. Хөп уонна ити баарын сахалыы аакка эмиэ эппитири Жакоб Сипсепериен. Аҕаҥ сахалыы ааттарга эмиэ холобура хуруйуулардаах диэн. А баар. Онтон отой түҥ түкүөх өбүгэлэрбит ааттарыгар эмиэ кинигэлээх Онтон картотека ити киирэн тураллар биэһэнтэн тахса тыһыынча курдук карточка, аат ботах карточка. Онон ити иһин балай эмэ бэйэтэ түбэһэн дьонтон ыйыталаспыт, бэйэтэ араас уус-уран айымньы да буолдун, документальнай, научнай статьялар да онно киирбит норуот тылынан уус-уран айымньытыгар бэлиэтэммит дьон аатын картотекатыгар киллэрэн турар. Онтон ону ырытыытын өттүгэр төһө күүс-кыах тиийбитинэн кини суруйбута. Биир киһиэхэ онтон биир төһө эрэ өлүү бэриллэр буол. Оннуга. Хөп уонна туох диэн. Араадьыйа мин олохпор диэн этиини эн хайдах хитэрэн-хоторон халгаан биэриэҥ этэй? Били киһини өйдүөхпүттэн диэби курдук би таһаха араадьыйата кэлэрин онно истэн улааттахпыт дии. Биһи көлүөнэ оннук бөҕө. Ити мин иннибэ холобура санаайа ити тэриэккэ баар этэ диэн дэриэбинэҕэ холобура туох кэпсиир этэ диэн. Биһи эмиэ истэ улааппыппыт. Холобура холобур быһыытынан этиэм этэ туох өрөбүлгэ ийэбит алаадьы ээ бэрэски буһарааччы. Онно ити эдэр ыччат биэриитэ кэлээччи. Онон ол бэрэски буһарса туран дьэ ону истэр этим холобура. Истэр гына өйдүүбүн. Өйдүүбүн. Наһаа үчүгэй. Махтал. Бу курдук оттон биһиги радио үбүлүөйдээх күнүн көрсө күндү истээччилэрбит эһиги бука бары күүтэр кэтэһэр биэриилэргит ааптардарын дьэ бүгүн бу хараххытынан көрөн, кулгааххытынан истэн дьэ кинилэри кытта билистигит уонна өссө төгүл махтанабын эйиэхэ Ньургун бу курдук оттон сирдэр алаастар ааттарын дьоҥҥо эргэҕэ сырдата тураргар эйиэхэ өссө даҕаны айымньылаах үлэни баҕарабыт. Эйиэхэ эмиэ.